attenzione eccola che ti ho preso il cappinarolo dai cammina cammina ci vuole il tempo la paglia brava vai adesso si che puoi fare le passeggiate sei contenta ti piace eccolo 3 2 1 vai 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 ti la fai così più forte va bene così ora quanto è bello sempre col giacchetto e via sei contento come una pasqua che ti ho comprato il tapinarolo per camminare il tapinarolo ragazzi è fondamentale per camminare vero è bellissimo è un bacetto sei contenta tanto da tanto che sognavo che sognavi il tapinarolo il tapinarolo ragazzi cioè di che stiamo a parlare il tapinarolo è il tapinarolo vedi che io e te stessa giacca più bella del mondo io e te col gilet ok ci sei qui e ti dispiace per gli altri vai e sono tristi e sono tristi perché non sanno più cos'è il cilè il vero amore lo fai io il vero amore con che? con te con te l'amore è vero l'amore è vero l'amore è vero facciamo gli hamburger eh si ma tutta ci mettiamo eh poco si stai lì io ho tutta una cosa da seguire eh chiaro? e la cucina tua non è molto indicata perché è molto condita condita no no normale vai oh lo fatti è stato bravo no le fatti tu bravo sono un cuoco nato sono un cuoco nato grazie a lei e a mamma eh che mamma fa le chicche un po' più particolari eh diciamolo non è più tradizionale tu eh io sono artista tipo il cibo per i cani tipo il cibo per i cani